Un felis felis djadumingu mainta, 27 di yüni 2021. Danki pa bo ta huntu ku nos. Ami ta bo amiga Soti Smith i huntu ku Rayendi i tambe Chofi nos ke deseá bo un dushi dushi mainta huntu ku nos. Un abraso fuerte anto ku un sunchi kanti bo karina. Ok? Nos kit bai niun kaminda pasobra awe nos a keda di presentá e alternativa pa webu. Nos ta bai kuminsá nos programa. Ok, nos tin ku gradisí tambe ATS TV. Ainda tin Speransa Television. Si bo ke ta up to date pa lokual ta trata e Palabra di Dios, kushina vegetariano, profesianan di fin di tempu, kurashamentu, animashon, segun e Palabra di Dios, bo mester ta na ATS TV. Bon dia Steven, abo i bo konsorsio. Sí, manera nos tabata bisa, awe bo mag skit bai niun banda pasobra nos ta kuminsá ku nos segmento di orashon, nos tin nos meditashon profétiko awe, awe ta bai ta profétiko pasobra ta den e área ei nos ta bezig ta konsentrá i tur bista ta dirigí awor aki, òf no, Chofi? Di susesonan di fin di tempu ku ta tumando lugá. Anto despues di esei nos ta bai duna e reseta. Nos ta bai duna e reseta, nos ta bai splika bo desventahanan di webu, despues nos ta bai splika e reseta di scrambled tofu, remplasante di webu. Otro siman nos ta kaba ku e seri aki, ora ku nos lo duna bo remplasante di keshi. Ok, nos ta duna bo di lechi, nos ta duna bo di webu, nos ta bai duna bo di keshi. Pues, bo ta, bo ta ekipá. So nos ta splika ku nos no ta bai rekomendá hende pa hasi nada ku nan no tin informashon riba dje. Anto, ori nos ta eduká, nos ta kapasitá, anto tiki tiki nos ta, nos ta ban krese den e bida saludabel. Nos ta ban kuminsá ku nos segmento di orashon. Nos kier a pidi orashon awe meinta pa nos hendenan ku a bini ta pidi orashon konstantemente. Nos tin ruman Yeya Medero ku a rekuperá favorablemente di un operashon. Yeya, kon ta? Tur kos ta bon? Felis meinta pa Yeya. Semper bai e ta skucha nos programa. Petra Felicia tambe pa su mama Maria Araujo. Bendicion pa bo Petrica. Semper bai den sintonia tambe. Y Nati tambe. Nati tabata den hospital. Nos ta confia Dios cu Nati a sali y cu tur cos por a bai bon cu e speransa cu e tabata tin pa loke ta trata su salud. O Dios, scucha nos oracion. Nos ta gradisí nos ruman Juanita, Esselinche, Carla i Sislin tambe ku semper bai ora ku nos pidi orashon nan ta e proménan ku ta sali bisa asina aki nos ta resa. Anto bo sa nan ta pone e sign di e dos mannan ban di otro bo ta bo ta haña un aliento bo ta haña un konsuelo di sa ku tin mas rumannan ta yudando nos. De fakto Ministerio Kopa di Fe kompleto E grupo ku ta reuní tur meinta mitar i seis pa studia estudionan di Beibel di Sabat Skol ta hasiendo orashon pa e personanan aki. Ke men, si bo ta den un problema, si bo ta den un situashon, duna bo nòmber. Mi tin un amiga tambe, mi no ta bai menshoná su nòmber, pero e persona aki ta sintá den un situashon di duda pa motibu ku el a tuma vakuna, anto awor e ta realisá Tur e peligernan mará. Nos a anim'é, nos a enkurash'é. Anto nos ke pidi orashon tambe pa Señor por dun'é pas i konsuelo na su mente i Señor ta bai salb'é pa bida eterno. Nos tin Mirelva Dantje tambe ku a pidi orashon p'e i su famia. Nos tin orashon tambe pa nos ruman Sedney Isidora ku a pidi orashon pa e kampaña ku ta bai kuminsá dia kuater di yüli próksimo ayanan na Biesheuvel. Kuater or pa seis or nos ta bai tin un enkuentro kaminda den e promé fase bo sirbidó lo duna informashon i hands on un seminario tokante di klas di kushina vegetariano. Anto despues di esei lo tin mensahe di tres angel. Pues nos ta warda bo tambe na Biesheuvel dia kuater di juli próksimo. Tin un hóben tambe ku a haña un aksidente hopi trágiko, ta den intensive care. Nos a topa su mama hopi tristu, nos kier a pidi orashon p'e. Ku Señor por yuda e yu aki i yuda e mama aki cope ku e situashon doloroso aki. Ku e yu aki por rekobrá su salud. Tur kos no konforme nos, pero konforme e boluntat di nos gran Dios. Ok? Orashon pa nos kada un tambe ku ta den e programa aki. Bo mes sa kada hende tin su situashonnan di bida ku nos ta deal kuné. Pero apesar di esaki e obra di Señor ta bai dilanti, e ta na promé lugá, anto nos ta sigui na di dos lugar su tras. Bueno, e ora ei nos ta bai den nos meditashon pa awe meinta. Mi ta sali splika bo ku nos no ta bai splika, òf e tempu lo no bai duna pa nos splika tur e detayenan di e profesia ku nos ta bai tuma nota di dje e momentonan aki. Esei nos lo hasié na otro okashon. Pero sí, nos lo duna bo algun susesonan ku ta susediendo den mundu ku bo ta bai komprondé ku lokual nan ta pasando ta hibando Paso a paso, un pia un pia, na e konklushon di tur kos, ku ta e binida di nos Señor Kristu Hesus. E ta bisa asina aki, nos ta kue Revelashon 13, 2 te 5, e ta bisa asina aki, I mi a mira un bestia. Un bestia ta subi sali for di den laman, i e tabatin dies kachu i shete kabes. I riba su kachunan tabatin dies diadema, i riba e riba su kabesnan tabatin nòmbernan di blasfemia. I e bestia ku mi a mira tabata manera un leopardo, i su pianan tabata pia di ber, i su boka tabata manera boka di leon. I e dragon a dun'é su poder i su trono i gran outoridat, i mi a mira un di e kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, i su herida fatal a wòrdu kurá, i henter tera a keda asombrá i a sigui tras di e bestia. I nan a adorá e dragon, pasobra el a duna su outoridat na e bestia. I nan a adorá e bestia, bisando, Ken ta manera e bestia, i ken ta kapas pa hasi guera kontra dje, i a wòrdu duná na dje un boka ku tabata papia palabranan masha arogante i blasfemia. Blasfemia ta desgusto den bista di Dios, mentira, i outoridat pa aktua 42 luna largu, el a wòrdu duná na dje. El a habri su boka pa blasfemá Dios, pa blasfemá su nòmber i su tabernakel, esta esnan ku ta biba den shelu. I el a wòrdu permití pa hasi guera kontra e santunan i pa vense nan, i outoridat riba tur tribu i pueblo i lenga i nashon a wòrdu duná na dje. I tur ku ta biba riba tera lo ador'é. Ha! Tur esnan ku nan nòmber no a wòrdu skibí desde e fundashon di mundu den e buki di bida di e Lamchi ku a wòrdu matá. Anto, mi kerido televidentenan, bo san sa, e guera ku nos ta den awor aki ta un guera entre Dios na un banda i Satanas na e otro banda. E versíkulo, e promé versíkulo, mi ta gusta kon e ta bisa, Mi a mira un bestia ta subi sali for di den laman, i e tabatin dies kachu i shete kabes. Rumannan, diabel no ta pará kla, bo tin ku sa, teólogonan, komentaristanan bíbliko ta splika bo ku e dragon, ora Beibel ta papia di e dragon, bo sa ku ta ken e ta referí na dje? Satanas himself, e kabes di e diabelnan. Lucifer, e tabata pará einan mirando e surgimentu di e bestia aki for di laman. E bestia aki ta un poder. Hopi bia e bestia aki tin kachu. Kachu ta representá poder. Si bo wak ora ku e ramnan òf e kabritunan ta bringa, ku kiko nan ta bringa? Ku nan kachu, pa nan por gana e pelea, pa nan por gana supremasia, pa nan por mustra outoridat. Anto nan ke demostrá nan kiko? Nan poder. Tin ora hende ta kere ku ta trae plaka so hende ta kore. Hende ta kore trae plaka so. Plaka ta un medio ku hende ta usa pa haña kiko? Poder i outoridat. I atraves di historia, reinonan manera Babilonia, Medo-Persia, Gresia, Roma, e dies nashonnan di Europa ku ta identifiká den e profesia di Daniel dos, a bringa i a lucha pa nan por tin poder unigénito. Nan ke dirigí nan so. I pa bo komprondé mas mihó, bo por imaginá bo ku kualke partido akinan na Kòrsou lo ker a gana elekshon ku tur e asientonan e so, ya e ta dirigí su so? Hopi lo tin gana, pero danki Dios ku esei no ta sosodé hopi bia. Pasobra e ora bo tin gran oportunidat ku bo ta pèrdè demokrasia i bo ta haña bo ku diktadura. Wèl, E reinan aki den nan tempu, hopi di nan a bai pa diktadura, kuminsando na Nabukodonosor ku ta e promé reino ku a eksistí riba e mundu aki, kual tabata e reino di Babilonia. Keme e bestia aki a surgi, e poder aki a surgi, ku ta identifiká teológikamente komo Roma papal. Roma. Bon, den prinsipio e no tabata papal, pero e tabata di e Cesarnan. Roma a surgi, anto diabel tabata pará einan, pasobra diabel sa bon bon ken e por usa. Anto el a, dikon el a para ward'é surgi? El a surgi for di laman. Laman ta nifiká hopi pueblonan, hopi nashonnan. Roma a surgi for di hopi hendenan, for di hopi pueblonan, for di negosashonnan polítiko. Anto el a surgi den mente pa hasi algu, outoridat, poder. Anto diabel a mir'é. Anto ora ku diabel a mira esaki, e di, Esaki ta e instrumento ku mi por usa pa mi pone e mundu aki hasi kiko? Adorá mi! Adorá mi! Roma ta situá riba shete serunan, segun geografia ta bisa. I si bo wak e, si bo mir'el den e nashon romano identifiká komo e e di kuater bestia den e estatua di Daniel, mas abou den e dede pianan e ta mustra bo e dies nashonnan di Europa ku tambe ta bai kai e ora ei. Nos sa ku e dies nashonnan di Europa einan sigur Roma ta ubiká na Italia. Anto e poder aki hopi di nos den nos tempu ta konsider'é un poder religioso. Pero el a djis kambia su pachi, su bachi. Antes e tabata un estado, e tabata un poder dirigí pa e Cesarnan, manera den tempu di Hesus. Nos ta kòrda kon Herodes ker hasi kiko ku Hesus, pa Hesus no kue su poder. Mat'é. Pero Hesus, Dios a skap'é. Maria i José a sa dje plan nan hui, di manera ku Hesus por a nase. Pasobra Hesus ta e úniko, e Kreador, e Salbador, e Redentor di humanidat ku meresé adorashon. Anto Herodes no tabata ke esaki. Anto awe, Roma, ku ta wòrdu representá, Roma su kara ta Vatikano, no? Empoderá pa e dragon, ku ta dun'el tur su poder pa e por ehersé e outoridat i hasi ku e mundu aki loke e ke, ta sintá ta mira kon su obra ta desaroyando. Anto, mi rumannan stimá, e enemigu ke adorashon. For di den shelu tabata ke adorashon. Mi ta bini awor aki pa mi splika bo un tiki tokante di e e vakuna. Nos tin hopi personahenan ku ta ku ta representando awor aki e plannan ku tin e agen ku tin den e agenda, pasobra nos a lesa awor ei tambe ku tur e pueblonan, tur esnan ku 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 nan nòmbernan no ta skibí den e buki di bida lo ador'é. Anto no e pueblonan so, e hendenan, e nashonnan, e kabesantenan di nashonnan. Nos tin por ehèmpel di un di e nashonnan den Europa. Nos tin e representante di Inglatera, Tony Blair. Dia 27 di yüni, e hende aki, Tony Blair, ta eks presidente di Inglatera. Anto el a bisa asina aki. E ta aktua tambe un tiki komo vosero di di Roma. El a bisa, Hendenan vakuná i no vakuná lo haña diferente libertatnan. Anto semper nan ta papia kos nèchi, no? Hendenan vakuná i no vakuná lo haña diferente libertatnan. Ku otro palabra e ke bisa ku e hendenan ku no a vakuná lo no haña niun libertat mes, ku no ta e libertat ku Dios ke duna nan, duna nos. Anto, diabel semper bai ke kita libertat. El a bisa duna libertat, diferente libertat, eigenlijk e ke kita libertat for di hende. Anto, awor aki por ehèmpel bo tin e presidente di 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 Filipinas ku a bisa, anto esaki ta netamente, ku e ke bai kita libertat for di e hendenan ku no ke vakuná. Duterte, Duterte ta su nòmber. Ya Chofi ta google pa mi kabe. Duterte su nòmber ta. El a manera gewoon pop up den mi mente, pero bo por konfirm'é Chofi. El a bisa gewoon flat hendenan, esnan ku no vakuná anto bosan ta bai den prizon. Anto e prizon mas shushi. Kimen por ta ta kashòt e kimen. Bo ta mira ku akinan e instrumentonan aki Manera nos a bisa hopi bia, e marionetanan aki di Roma ta hasi e trabou. E manera ki e manera ki ta papia te asta manera un Rodrigo representante. Duterte. Kon yam'é? Rodrigo Duterte. Rodrigo Duterte, asina su nòmber ta. Esun ku ke sera hende si nan no vakuná. Shonnan, anto e e trabou aki no por ta trabou di un hende yená ku Dios. E trabou aki ta un hende ku diabel ta usa, si òf nò? Anto mi tin ku bisa bo ku Roma tin poder riba tur gobernantenan di mundu, pasobra e Palabra di Dios a kaba di bisa nos esei awor, Tur esnan ku nan nòmbernan no ta skibí den e buki di bida lo ador'é. Wak pa abo su nòmber ta skibí For di den e buki di bida. Kon bo ta hasi sa esei? Dor di skucha e profesianan i obedesé e Palabra di Dios, i kere den e hustisia di Kristu i no den hustisia di ningun ser humano. Oke, mi ta bai pa mi resumí pasobra mi no ke pa e para bira un koke, no mester ta. E punto ta esaki, Tin un tin un plataforma awor aki ku tin ku bai hiba na e nueva órden mundial. Tony Blair a bisa tambe ku mester di un órden mundial nobo pa atendé ku e asuntu di Covid 19 aki. Ke men ta kos ku mi no a bisa. Si Steven ta tei el a pone riba pantaya pa bo mira. Pasobra ora nos ta bisa e kosnan, nan ta bisa ta konspirashon. Pero ta e manera ki mes a bisa. Mester pone un nueva orden mundial en place pa deal ke Covid 19 aki. Anto ta esei nan ta hasiendo. Henter e asuntu aki ku religionnan i gobiernonan ta ignorá, tin komo plan pa hiba na e nueva orden mundial. Anto un di e ultimo pasonan ku nan lo bai tuma ta e lei dominikal, ku lo sali for di Merka, ku ta man riba barika ku Roma, semper semper e ta usa su gobernantenan pa imponé leinan. Einan iglesia i estado ta bai uni i kristiannan ta haña nan na kareda. Kimen si bo ta un hòmber òf un muhé kobarde, e ta bai bira hopi difísil. Nos haña un aksidente chikito aki, e enemigu no ta kontentu, Chofi. Si bo ta un hòmber òf un muhé kobarde ku no ta kere i ku no ta konfia den Dios, e lo bira hopi difísil pa bo para den e tempu aki. Pero nos yamada ta, para firme pa Kristu Hesus. Buska for di dje e forsa i e poder ku bo no tin di bo mes. Hasi orashon. Bai den ayuno. Kompartí loke bo sa. Skucha ATS TV, pasobra hopi hende gewoon, manera un hende a bisa mi aworati, e ta kere pero e no sa. Tin kos ku bo mester sa. Buska e informashon aki serka e hendenan ku tine e kargadornan di e mensahe di tres angel, pa di tal forma bo por pone bo mes na altura pa e orashonnan ku bo ta pidi aki Na, na, ademas di yuda bo sali fo'i malesa i problema, por hiba bo tambe na Kristu Hesus komo nos úniko i sufisiente Salbador ku lo destruí e nueva órden mundial ku nan ta trahando riba dje aki pa e bini i duna nos nos rekompensa i destruí Roma i tur esnan aki ku ta pretendé ku nan ta doño di e mundu aki. Ok, nos ta lag'é te einan. Bueno, nos ta ban awor pa nos ban duna informashon tokante di e, nos ta ban duna informashon tokante di e e desventahanan di webu. Basta interesante bo sa, ora ku nos a pasa riba e nan yama e preokupashonnan pa ku webu. Anto mi kier duna bo nan. Tuma nota, skucha bon, ta pa nos duna bo loke Hesus kier duna nos, bida i bida na abundansia, bida di kalidat. E ta bisa asina aki, Webu, e hel di webu, e dòl di webu, ta hopi haltu den kiko bo ta kere, Rayendi? Kolesterol. Ata bo sa, kolesterol. Un dòl di webu tin doshen pa 212 miligram di kolesterol. Anto kolesterol tin su desventaha, pasobra un inkremento, ke men tumamentu di mas di e kolesterol aki, ta inkrementá na su bèrt tambe problema di kurason. Bo ta haña problema ku kurason. Kolesterol ta un tipo di vèt ku ta opstruí bo adernan. Ok? Unda bo ta haña e kolesterol aki? Por ta bo no tabata sa, bo ta hañ'el den pudin. Bo ta hañ'e den muffins. Bo ta hañ'e den pancake. Bo ta hañ'e den bolo. Bo ta hañ'el den mankaron. Tur e produktonan ku nan ta traha ku webu, anto hopi kantidat di webu, manera ami mes ta wende ku tabata gusta bolo hopi. Tin tin un bolo chikí di di sinku webu, tin un bolo di seis webu, pero tin tin bolo di diesdos webu. Kada un webu tin su dòl. Kada un dòl tin doshen gram di kolesteròl den dje. Imaginá bo awor, Chofi, si tin 12 webu, ke men 12 dòl, kontá na 200 miligram di kolesteròl. Ta dera bo ta dera bo kurason den vèt, kont'é. Bo no sa. Anto, tin ora bo no ta konforme ku un snechi, bo ta bisa, No, e e koi ta envelop. Mi ke un pida mas grandi. Eh? CD. CD bo ke. Anto di e forma ei, anto ku bo haña un di kashupete, wow! Gewoon. Bo bo ta afektá bo salú grandemente. Si ta bo mes a trae bo lo pió, pasobra bo ta duna hende nan envelop, anto abo ta kome e blòki ochonan. Bo ta kome tur bo so. Anto despues di esei bo ta kuminsá sinti kansá, bo ta sinti bo ta kana leyé, bo ta kansa. Kolesterol ku tin den e webu. Ku tempu nos lo siña tambe, pasobra ya mi a tende ku Chofi tin un kushina up to date kaminda nos por bai traha i mustra bo hands on kon ta traha e produktonan vegetariano. Nos ta mira padilanti na esei. Mi ke menos un por keda para e mesun kaminda tampoko. Nos tin ku hasi kiko? Bai dilanti. Anto nos lo por siña bo kon pa bo traha bolonan vegetariano ku no ta kontené webu. Nos ta siña bo kaba kon pa remplasá webu bia pasá ku linasa. Ok? Bakoba, diferente apel, diferente apelmoes ku bo por remplasá webu kuné. Ok? Anto e kolesterol aki tambe ta duna bo problema, e por duna bo problema ku kanser, problema ku bo pulmon i e por duna bo hende muhénan, nos espesialmente, problema ku ovario. Ok? Webu ta haltu na vètnan saturá, vètnan ku ta pega i ta sera ader, ku a wòrdu di link ku problemanan tambe di kurason. Ok? Mas aleu e ta bisa bo ku webu tambe por e tin seis bia e insidensia di kanser bou di hendenan ku ta kome hopi webu. Si bo ta kome un webu den dos siman e no ta asina tantu erg. Pasobra nos intenshon no ta pa spanta hende tampoko. Nos ke duna informashon responsabel. Ok? Ami tabata hasi un wega ku mi kasá pasobra e ta gusta kome webu. Anto ki mi tabata hasi, Rayendi? Mi tabata kita e dòl dje webu, pasobra mi sa e tin preshon. Mi ta hasa e dòl dje webu asina aki, anto mi tabata kue turmerik, turmerik ta esaki. E ta e ta un rais masha saludabel mes kontra di infekshon i tambe inflamashon. Anto mi tabata mi ta ta dòp mi man riba e hel, pasobra ta kolo hel pa kolmo, anto mi ta pinta manera un rònchi hel riba e E webu, e blanki webu so so ku mi a hasa, anto mi ta ta dun'é. E ta kum'é? Anto e n' ta worry pa bo mira ku hopi kos ta psikológiko. E n' ta worry mes, e n' ta sinti falta di e smaak di e dòl di webu. Bo pensa ku e dòl di webu tin un smaak apart. E no tabata sinti falta. Pero mi papiadó manera mi so, mi ta kòrda un dia tatin un bishita akinan. Anto m'a bisa kiko mi ta hasi. Mira ki fecha dia ei, e ta kontrolá bon si e dòl di webu ta dòl di webu di bèrdat òf ta dòl di webu di turmeric. Pero al kontrali, abo lo hasi esei òf lo bo bisa mi, Mi kasá sigui hasié pasobra bo ta kier pa mi salú. Raya di tari, e ke ta dek di afó. Anto asina ta sosodé sosodé hopi bia ora ku e hende mes mester ta konsiente di su salú, no? Sí, anto e ora ei, sí, un estudio a wòrdu hasí relashoná ku kolon, ke men di asuntu di tripa i tambe kanser di ovario i a deskubrí ku hendenan ku ta kome hopi webu por haña e tipo di kansernan aki. Tambe prostatkanser, hey, yuhu, nos hende hòmbernan, bo por haña prostatkanker si bo ta usa hopi webu. Anto tambe tin estudionan for di Yale University ku a deskubrí ku pa kada shen miligram adishonal di webu i intake di kolesteròl, ke men ku bo ta tuma e kolesteròl den bo kurpa, hende muhénan a gana un 42% aserka di e peliger di kontraé kanser di ovario. Anto sigur awor aki, por ta un dia nos tin ku investigá e koi pa nos ègt tresele den e lus. Awor aki no ta manera ántes e galiñanan ta sinta riba e webu, anto kabe ta lanta kokokokokokoko dè ora bo bai wak bo ta haña e webu. No ta asina. Nos ta papia di massa consumption. Nos ta papia di hopi webu ku tin ku bai pa traha bolo i restaurant, horeca, turismo, hendenan den kas ku mester usa webu. Dus tin un manera artifisial pa logra e kantidat di webunan. Bo ta tende di webu di lus, webu di kiko. Ke men tur esakinan ta trese huntu kuné tambe kosnan ku no ta masha saludabel pa nos salud. Huh! Tambe bo por haña bo ku pèrdida di wesu. Imaginá bo. Webu ta haltu den aminoásido ku yama metionine. Skibi e nòmber ei, metionine, anto google e. Metionine ta hopi haltu den sulfur. Anto e aminoásido aki ku e sulfur den dje ta bira homocisteïne, ku ta impliká Malesa di kurason, busk'é bo mes. Mi gusta pa bo mes busk'é. Ta bisei nos ta buska informashon unda ku ta por, pero for di fuentenan sientífiko ku bo por bai bèk na dje. Oke? E homocisteïna aki ta trese kuné malesa di kurason. Ta e ta un deribado di e aminoásidonan ku tin den e webu. Me akinan bo ta mira aminoásido riba su mes ta un tipo di proteina ku ta hopi bo, pero e mester ta mas bien di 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 mata, di yerba, no di bestia. Ok? Aha, e último ta, e penúltimo ta ku bo por haña bo ku problema di bakteria tambe. Hopi bia ripará, mi no sa ku nos hendenan a ripará ku ora ku bo ta bai Kome webu, mayoria parti bia bo tin ku saka kos for di den e webu. Bo ta haña tin ora marka di sanger òf kos pretu den e webu. Tene e deb esnan ku ta kome e webu ainda saka e kosnan aki for di den e webu pasobra e webu por ta kontaminá ku bakteria. Ok? Anto mi ta spera ku esnan ku ta traha bolo ku eseinan pa hende, ku nan ta saka e konan aki for di den e webunan. Ku nan no ta kue tur e webunan basha nan gewon ku sanger ku kos pretu ku tur den dje, anto traha bolo pa hende. Asina nan ta hasié, Chofi? No, anto Eury, nos tin ku pensa dos bia promé nos kumpra e bolonan riba kaya anto. Paso at least si mi a disidí di cheat un bia, ku mi a kome un pida bolo seka bo, mi ke kome e webu ku e sanger aden si no. Bo mester sa ke no. Laga nos ta sinsero. Ta p'esei ami ta bisa hopi bia, ultimamente ku mi tabata malu, mas tin un les masha grandi mes di bida ku ègt mi regla ta mi no ta kome pafó di kas. Na restaurant. Ke mai bo kome na kai Chofi si. Mi tende Chofi invita mi. Rayan di bo tambe invita mi. Pero no um, um gross food, no kuminda pa nogoshi. Fácil. No, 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 no. Anto e ta bisa bo ku e e. kontaminashon aki por tin di aber ku salmonella. Salmonella ta fafelu. Bo ta hañ'ele, bo por hañ'ele tambe komo un kontaminashon di galiña. Si galiña no wòrdu bon wardá, tambe bo por haña bo ku salmonella. Ta hopi peligroso. Mi konosé un mucha hòmber ku a wòrdu gewoon deshabilitá. E tin un pia malu, e ta hopi slow un banda dikon pasobra el a kome galiña ku no tabata bon wardá riba e temperatura nesesario, anto el a kontraé salmonella. Ok. Sí, anto esaki bo por haña tantu pafó, bo por haña salmonella tantu pafó komo paden di e eggshellsnan, ke men e kaska di webu, ke men paga tinu. E por duna bo sakamentu, bo por haña kramp den stoma. Hopi bia nos ta sinti e síntomanan aki, pero nos no ta paga tinu kiko nos a kome. Paga bon tinu, esaki ta yuda bo pa bo ta bo promé dòkter. Eigenlijk Spiritu Santu ta iluminá bo mente pa bo bo sa trace back kiko bo a kome ku por hasi bo malu. Bo por haña diarea, bo por haña keintura, bo por haña doló di kabes, bo por haña komplikashonnan masha serio mes, bo por haña meningitis, ku ta un hersenvliesontsteking ku ta hopi peligroso, bo por haña bo ku infekshon den bo sanger, bo por haña bo ku artritis króniko, ke men problema ku wesu, doló di wesu, doló di wesi lumba, doló di rudia. Hopi doló, ku ta hopi tristu. I tambe bo por haña bo ku tin hendenan ku ta muri. E ta rekomendá nos pa herebé webu, esnan ku ta kome webu ainda, herebé e webu por lo ménos shete minüt pa bo mata e salmonela. Pa bo mata e salmonela bo tin ku herebé e webu shete minüt i no ménos. Tin un otro un bakteria tambe ku yama Campylobacter. Campylobacter. E ta kousa malesa, e ta un bakteria ku hopi bia tambe ta bini dilanti dor di webunan ku no a wòrdu hopi bon sterilisá. Ok, ke men di e webunan mester wòrdu sterilisá. Kon ta sterilisá webu sotis? Di ora mi mes gusta hasi mi mes pregunta. E webunan, ora bo kumpra webu na chines puntra nan ku nan a sterilis'é. Chines ta bisa bo kuminsá ni ku ta di webu di bubi òf ta webu di kalakuna òf ta di galiña. Kòrda pa bisa ku e ta sterilisá. Dus e ora ami ta bisa bo remplasá e webu aki ku otro kos. E por transmití virusnan tambe, bo tende? Nos ta papia di coronavirus, spike protein, bla bla bla. Pero tin hopi virusnan ku bo por haña dor di kosnan ku bo ta kome tur dia. Anto e ta bisa ku tin hopi virusnan ku a wòrdu hañá den webu. No eksagerá sotis, e ta bisa several, ke men no hopi pero diferente, diferente virus. Investirgadornan a eksplorá si e virusnan aki potensialmente por wòrdu transmití na humanonan. Ke men Pa tempu ku e buki aki a wòrdu skribí, tabata wòrdu hasí investigashonnan pa sa si ora ku bo kome e webunan aki, si e virusnan aki ta bai forma parti di bo sistema. Pero un kos mi sa, Spiritu di Profesia ta bisa bo, loke bo ta kome bo ta bira. Si bo kome bestia, si bo ta sigui kome kadaver, animalnan ku ta wòrdu matá hopi bia ku rabia, miedu, temor, e bestia ta spanta promé ku nan dal e òf ora nan dal e shòk eléktriko òf ora nan Corta nan garganta. E e rabia aki ta wordo transmiti na bo ora bo come nan carni. Ke men no wonder cu e webu aki tambe por transmiti virus na bo sistema. Dios warda nos. Esaki ta e parti teoretico. Ok, bon, nos a caba cu e parti ey y nos ta bay awor pa nos Receta. Nos ta bai pa nos receta. Nos ta bai break un rato asina aki. Pasenshi. Ya bo ta kue bo pen ku bo papel pa bo tuma bo nota. Anto kaba despues nos ta bai na nos scrambled tofu. Sí, tremendo shonan, danki ku nos ta bek. E segmento aki ta wòrdu patrosiná pa Panaderia Victoria. E panaderia kaminda bo ta haña e mihó pan i e pan dushi koko na bo mesa na bo òrdu. Si Chofi duna nos un shot ei di Marjo su Panaderia Victoria, situá aya na Jumentoweg ocho. Hasi bo bestelling, pasa kumpra bo pan, kòrda riba bo pan dushi koko i sa ku e hendenan aki ta traha ku hopi amor i kariño pa di tal forma nan por duna bo waar voor je geld, ke men balor pa bo plaka, e mihó produkshon pa loke ta trata e panaderia aki na Kòrsou. Panaderia Victoria. Sí, nos ta bai awor aki ku nos scramble tofu. Nos tin nos reseta kinan kon pa nos ban remplasá e webu. Ki bo di sotis 200 gram di kolesteròl den un dòl di webu e kos ei no ta wega. Anto asina ki bo mester di e tofu na promé instansia. Tin hende ta gusta e tofu duru, mas duru. Ami ta gusta e tofu suave. Dikon? Pasobra personalmente mi ta haña, Chofi, laga nos mustra nan e tofu. Personalmente mi ta haña ku e tofu suave e ta e ta e ta e ta resemble, ke e ta parse e we e webu mas tantu, anto mi ta haña ku e ta kue e smaak tambe un tiki mas lie ku esun duru. Ke men ta dos tin. Ora bo bai pa bo kumpra, no ta hasiendo propaganda pa niun marka en en partikular, pero asina ki e ta ziet eruit. Un tiki mas abou? Si, un tiki mas ariba. Mi tin miedu pasobra tin awa den. Pe awa basha abou. Ah, ok, mi ta hasi asina aki. Si e awa basha abou mes e ta basha aki den. Ya? Awa si? Esaki ta e tofu. Anto ta bon tambe ku den ku riba e paki di bo tofu e por ta para skibi non-GMO. Pasobra nan tin un manera ta manipulá ku simia di bonchinan, tur tipo di bonchi i bonchi di soya tambe, ku eigenlijk tofu ta traha di dje, ku ta hasi ku e produkto no ta dje saludabel ei, non-GMO. Ok, dus e ora mi ta rekomendá nos pa kumpra bo tofu adelantá, asina ki e tofu ta ziet eruit. Ami kue ku fòrki pa nan wak e. Parse keshi blanku no? Rayandi, Esaki ta tofu. Anto bo sa ora bo kibr'é asina aki, ta kibr'é fásil. De facto aki rato nos, eigenlijk nos mester kibr'é fo'i delantá pero no machikí. Bo ta bai mir'é riba e receta tambe ku Chofi ta presentá, no machikí, pero djis kibr'é un tiki p'e keda manera webu di scramble. Esei nos ke bai imitá awe. Entonces esaki ta bo tofu. Kumpr'é adelantá pa bo tin'é, e ta bin den un awa. Mi por traha tofu, bo sa. M'a siña kon pa traha tofu for di e bonchi mes. M'a siña kon pa traha tofu. Pero e ta un proseso largu. Pero mi ta kere un dia no, Chofi, nos tin ku siña hende kon pa traha e kosnan. Ya e ora no ta dependé di otro hende, anto e ora bo sa mas mihó tambe kiko bo ta Come. Pasobra cierto personanan cu ta vegan ta bisa bo cu for di momento cu e producto wordo empaketa ya bo ta haya conservativo, colorante y yen pida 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 cosnan ta bien acerca. Ke men di shelf life tambe pa e cos por keda mas tanto tempo den reki nan tin cu pone cierto otro cosnan den dje pa tene bon. Ke men no tin riba ora bo mes traha bo cosnan. Bon, nos ta bay tin mester di mitar paki tofu, manera bo a mira loke a sobra ey ta mitar paki. Dus e otro mitar paki m'a usa pa mi traha tofu. Bo mester di un theelepel di salu di Himalaya. Tremendo trabou hasi pa nos amigu Rayendi. El a skibi e reseta pa nos. Danki Rayendi. Bo mester di. Salu di Himalaya, te ate sal aki. Mi gusta traha kuné, pasobra tin hopi mineral den dje, e no tin sodium. Sodium ta hopi malu pa preshon, malu pa igra i nir. Hopi malu pa bo órganonan ta e paki di salu ku e mucha muhé ta pone e paraplü riba su kabes. Hopi malu. Hopi sodium. Koe no ta salu, koe ta sodium. Buska salu di laman òf usa Himalayan salt. Ok. Bo mester di dje kuantu nos a bisa? Un theelepel. Ok. Salu maske di kiko ke ta pero nos ta pone demasiado. Nos mester di un kuchara di yist nutrishonal. Esaki ta nutritional yeast. Ta un produkto ku ta hopi riku na proteina. E ta un bon fuente di proteina, vitamina B, riba dje tin skibi e ta non-GMO, ke ta e ta safe, e ta safe, e tin potassium, e tin tiamina, riboflavina, niacina, vitamina B seis, manera m'a bisa bo, e tin den dje folatio, Vitamina B 12, hopi bon e ta, e no tin vet saturá den dje, anto e ta duna un dushi sabor. E ta duna un sabor manera un tiki manera keshi asina aki. E mes tambe nos ta bai usa pa traha keshi otro siman ku Dios su poder. Ok, esaki ta bo nutritional yeast. Un ta kos ku bo ta haña tur kaminda, pero bo mester di dje. Bo sa dikon bo mester di dje? Una bes ku nos ta den e segmento di kushina laga mi splika bo. Nos ku ta kome vegetariano òf vegan ta evitá e uso di e, kon nos ta yama nan, e, kon nos ta yama e produktonan ku ta kushiná kuné, adobo, ku e e kondimentonan, la komadre, la tia, la besina, el perito, tur ei tin MSG den dje. Si e no ta bisa ke tin MSG den dje, wak kiko otro e tin den dje. Bai hopi kuidadoso ku e uso di kondimento. Anto nos ta usa e nutritional yeast aki pasobra e ta duna un saborsito anto e ta inofensivo. Ok, bo mester tinele si bo ke bai kuminsá prepará bo kumindanan vegetariano anto sigur si bo ke traha bo scrambled egg. Bon? Si. Nos tin mester tambe Di un buyon vegan sin MSG. Esaki ta nos buyon vegan sin MSG. Bo por tuma kontakto ku mi, anto nos ta splika bo e ora i kon pa bo haña bo buyon vegan sin MSG. Bo Bo mester di dos kuchara di zeta di oleifi. Zeta di oleifi nos tur konosé. Otro zeta tambe ku bo por usa ta zeta di awakati. Oké. Nos mester di un snuif di netu muskat. Netu muskat ta gewoon un un nechi ku bo por kushiná kuné ku ta duna bon sabor. E no tin nada kímiko kuné. Anto nos mester di awor ban pa e e bèrduranan. Si nan tabata e ingredientenan ku no ta berdura. Awor nos ta bai pa e berduranan. Nos mester e siboyo mitar, nos mester e tomati mitar, nos mester e promenton mitar, promenton kòrá. Bo por pone promenton hel, promenton oraño. Ya, ami tin ora mi ta pensa, ya e kosnan ku mi no sa bon bon, tin ora mi ta gusta papia masha di nan, pero tin ora mi ta bisa promenton hel, promenton oraño, ki ta hasi pa nan, mi sa. Anyway, amo usa promenton kora. E preparashon, nos ta bai pa e preparashon awor, amo usa promenton berde tambe si. E preparashon, kon nos ta bai prepara? Ami a gewoon kibra Un tiki ku mi man. E tofu. E tofu aki. Atrobe nos ta present'é pa bo no brua ora bo ta hasi bo preparashon. E tofu aki, m'a gewoon kibr'é ku mi man. Kibr'é gewoon. Pero no mash'é op. No hasié batata mas chiká, djis kibr'é. Kibr'é p'e parse un tiki e e scrambled egg. Oke, kibr'é, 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 kibr'é. Asina aki pone un banda den un tayó. Bon, nos a pone un banda i nos ta sigui. Nos tin e ora ei, nos ta meskla tur e otro spesereinan, manera Rayendi a pone. Kual ta e otro spesereinan? E otro spesereinan ta salu di Himalaya, nutritional yeast, Turmeric, ata turmeric aki. Ma lubida di mustra bo turmeric. Turmeric ta un producto no masha bo mes. E, i mas mihó si bo haña e rais, ta un rais e ta, un tipo di wortel e ta, turmeric. Bo ta mi amiga Melis Martina, e ta planta su turmericnan, si ta hopi great pa nos hasi planta nos berduranan, e ta planta su turmericnan, anto e producto aki si bo tin iritacion di bo blaas, bo tin iritacion di bo pulmon, di bo nir, bo ta ponele un tiki, bo sa mitar theelepel asina aki den un glas di awa, dreye, Bo sa ken ta usa e e produktonan aki masha hopi mes? Bebe te di turmeric, hindunan. Nan gusta. E ta hopi saludabel. Nan ta bisa bo e ta e formula pa e muhe hindu mantene su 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 hubentut. Ok? Nan ta us'e masha hopi mes. Nan ta us'e te hasta den puiru pa nan puiru kuné e e turmeric aki. Hopi bon e ta. Sí. Dus bo a usa bo bo tin bo turmeric, bo tin esaki ku ta bo nutritional yeast, bo tin bo salu, anto bo tin bo bo buyon vegetariano. Bo ta brua e ora ei bo ta meskla esakinan huntu ku e dos kucharanan di zeta di oleifi òf zeta di awakati. Bo ta pone nan riba stof abou. Bo ta pone nan un riba stof abou. Anto bo ta agregá awor, no lubidá e parti aki, bo ta agregá awor e siboyo kòrtá na dou, e tomati, e promenton kòrá, amo a usa esun bèrdè tambe, anto ku siboyo kòrá. Semper mi gusta siboyo kòrá pasobra e tin mas nutriente ku e siboyo blanku. Ok, bo ta agregá nan tur ei den e dos kuchara di zeta, bo ta pone nan den un panchi, preferibel un panchi ku no ta pega. Anto abou, abou, pa nan no kima, pasobra e kosnan, e ingredientenan ta bon ku nan por konservá nan koló. Ok, bo ta pone el asina aki, laga e tura, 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 tura. Ora bo sinti manera un tiki mole asina aki, bo berduranan a bira, bo ta purb'é, wak e smak. Einan e ori ma kue e tofu ku mi a kibra chikí pero no di mesh, mi ta agreg'é na dje. Anto e ori ku un fòrki bo ta dreie, dreie, dreie pero bo no ta kla ainda pasobra awor bo tin ku laga ku e tur e ingredientenan ku e E buyon ke salu ke eseinan por bai den e tofu, paso tofu ta mal agradeci, tin ora en ta kue smak liye, pero esun aki ta kue smak mas liye, ami ta haña anto esun soft aki. Bo ta lag'é kushiná abou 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 asina aki, anto despues bo ta wak-e. Bo ta wak-e, bo ta wak-e, ora bo bo ta purb'é, purba e tofu, si e tofu a kue e smak di e ingredientenan, anto ta kla. Asina fácil e ta. Masha masha fácil mes. Rayende por trae, chofi por trae, e mes si casá ta malu ta gewoon bo pan cu tofu ta bin cama paso hende hombernan aki mes bo move den cushina. Pasobra antes nan ta ta bisa bo no por haci ni un webu, e mes webu ta e cos di mas fácil. E mes awor aki bo por bo por haci tofu cu ta un tiki ta un tiki mas trabou pero un tiki mas saludabel. E resultado final ta esaki. Mi pone esakinan bek. Mi tin tambe lechi, mi tin keshi vegetariano ku mi a kumpra, ku bo por stroi riba dje si bo ke. Pero semper ta mas mihó pa bo traha bo mes un keshi. Asina ki e ta mustra. Asina ki el a keda. Asina ki el a keda. Un tiki mas abou? Ariba? Asina ki? E ta bon asina ki? Sí. Mhm. Esaki ta nos plato di scrambled tofu. Nos a dorné ku hopi berdura, bo sa? Hende ta kome ku nan wowo. Anto ora nan mira tur e berduranan aki, hopi dushi, tremendo, fantástiko. E tofu ta esaki, e parti aki. Anto, si bo mira e fufia ku mi tabata hasi ku mi kasá, meimei aki mi a pone manera e turmerik, pa e keda manera te te dòl dje webu. Anto rondó e ta un tiki mas blanku. Bo sa wak e? Pero eigenlik e e turmerik ta hasi henter e totalidat un tiki geel krema asina tambe, meskos ku webu. Esaki ta e resultado final. Oke? Nos hendenan ta tin un bon bista riba dje chof? Sí? Hopi great. Esaki ta resultado final. Anto, kere mi, ami ta kome, mi por kome ku aros, mi por kome ku batata na fòrnu, mi por komele ku pan, bo por kome ku johnny cake, bo por kome ku bèrdura, bo por kome ku loke bo ke, batata dushi, sí. Anto e ta sumamente nutritivo, manera nos a bisa bo. Anteriormente tur su propiedat. So aki nan ta kuenta ta manda bo hasi kiko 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 kiko. No, nos ta bisa bo kiko kada kos su balor nutritivo ta. Anchofi, mi ke men bromamentu no ta pa nos si. Tur gloria ta wòrdu duná na Dios. Pero ora Dios ta duna e kos, kon e ta dun'é? Kompleto! Kompleto, ruman. Asina ei, nos ta ban sera nos programa awe djadumingu mainta, konfiando ku nos por a suministrá sufisiente informashon ku nos por a bendishoná bosnan ku e programa aki. Laga nos bisa anto te otro siman ku Dios su poder, no nuebor, pero diesor di mainta ku Dios su poder. Bai bai!